¿Alguna vez has sentido que por más que hablas, no te toman en serio? Probablemente estás usando volumen, cuando deberías usar presencia. Porque el respeto no se exige, se proyecta. Y la gente más poderosa que he conocido no grita, no se impone, no compite, solo están y el ambiente se ajusta. ¿Sabes por qué? Porque su energía viene de adentro, no están actuando, están anclados, usan una técnica simple pero letal, coherencia silenciosa, piensan, dicen y hacen lo mismo. No hablan de disciplina, la viven, no publican su poder, lo personifican, y eso no necesita explicación. La gente siente cuando estás en tu centro y siente cuando estás actuando. ¿Quieres respeto? No hables más fuerte, vive más claro. Guarda este video y comenta. Mi silencio construye mi respeto.